Don dara blian as a chéile crunní Pobal na Gaeilge le chéile an Aonach Naomh Seoirse a Béal Feirste le Ceiliúradh a dhéanamh ar bheocht na teanga agus le tacaíocht a léirú don Fheachtas ar son Acht Gaeilge don tuaisceart. Thuaidh nuacht fios a ceathrán leis an atmosfér a bhlaisiú. Tá muid seoinniu le gárod ar le a dhéanamh. Céadród Ceiliúradh a dhéanamh ar a méid milse ná mór a buinte amach ag Pobal na Gaeilge le blianta boga nuas. Agus an rud eile le teachtareacht daoiréire a thart de réaltas na Breataine go bhfuil se in amdaofa gealtainna sacú ag ceilréimhí na cólíniú agus Acht Gaeilge a thortaiste. Agus darlinn nuair siúlann tú isteach in san Aonach inniu fecinn tú Pobal na Gaeilge agsalacht a phobal na héisgrúpaí ar fad an méid líon na naoine na scolanna na grúpaí Gaeilge na poistíí na tealaí na déagarí agus is gan áras go bhfuil an talamh maidir le Acht Gaeilge fréimhethe in san phobal sin. Tá Acht Gaeilge dhé mar go bhfuil muidir an go bhfuil muidir saor as agus go bhfuil muidir digital le Cearta. Mission seo mar runúni ar colisteo warla lehanúr. Cin na colistí is mó agus is far aithne a go olú agus tá luthúing go bhfuil deisegin cursaí javíle sa héide a landse leniu. Tá chuidhar cardide, iarscolarí, ceannarí, daoine thuí ar na cursaí an orí tá siad an seo leis an lámór a Ceiliúradh agus tá faran na fáilte roin le ar fad an seo agus tá sé tharbheith dearafach le fecha go bhfuil an Gaeilge. Chomhlárnach Béal Feirste ar an Aonach ítach seo. Tá mé héanann seo ag obair ag an Cearta an Gael Scoil na Móna, so tá muid a géirí an scoil chur os cór Pobal le agus sílim gur rodíonnta go dtí glen le fé Ceiliúradh. Well, sílim hengar ócáid intach chun na fearnéisiint formíon scéils mé máach is blachlaí tan am hain agus cólugs a chula mé gur an ócáid seo le fáil aniu. Bhart mé tíoch caiimi léintear ar mus agus go Béal Feirste don chracar fad agus chun na fearnéisiint is maith rudaí gur tháinig is mar tá ceol ar aus tá damhsa a bhí an sin dúircha lads bhí sé déanamh rappas Gaeilge Ceiliúradh an M&M na Gaeilge deirmid agus bhí sé thar bar camera. Is freis tá bí go hálan an seo is camera tá andúlagum sa bhí agus bhain mé ansolta sin a cumála sin camera tá gachrod ar aus.